Diyos, maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy one on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di may nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat in honor of Saint John the Baptist, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat dulot ni Christine Grace Gumabong, Martin Spitza, Bulawan family, Gladys Q. Ofracio. Blessings and graces received dulot ni Boots Maninang. Special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for the gift of life of Joanna Isabel, dulot kan sa Nyosa family, for guidance, dulot ni J.C. Sanchez. Special na kahagadan, dulot ni Rosa Tangli, Bulawan family, Josel Aceituno and family.
Para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Danilo, dulot kan Sanyosa family, Juan, Beatriz, Jesus, Emetrio, dulot ni Josefina, Kai and family, Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78, Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, Eleanor, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Elena, dulot ni Marites Astillero, 24th death anniversary of Jose, dulot ni Beth Broncano and family, Nena, dulot ni Cristina and Gian Ballesteros, Eduardo, Corazon, Carmelo, dulot ni Olive Nanyo, Alfredo Jr., dulot kan Benitez family, Chong Francis, dulot ni Chu M. Bonifacio, Beneranda, dulot ni Milet Miranda and family, Felicitas, Dominador, Emmanuel, Dalisay, dulot ni Jelly Martinez and family, Virgilio, Magdalena, dulot kan Sevilla family, Virgilio, Bibiana, dulot kan Baula family. Banwaan in Diyos, matindog po ang gabos, asinawito ng awit sa pagpuon. Sa kagurangan, ito sa iyang banwan, pinapon mag-iwanan, tinipon mag-isyon, sa Diyos sa tungkang tubos. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo, ang kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pag-isumaro kang Espiritu Santo, mapasaydo ka, boss. Asin sa imong espiritu, Maray na aga saydo ka, boss, mga tugang. maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga aning magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka, boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marhayan buot, inuumaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami, ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahirak, ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami, taikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro kang langkaw Yesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili kay San Juan Bautista, tanganing magandam ni lubos na banwaan para kay Kristong kagurangnan. Warasan sa imong banwaan ang grasya nin espiritual na kaugmahan, asin pasunudaan mga isip kan kabos na maimbod sa dalan ng kaligtasan asin katulinongan. Huli kay Yesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon.
Hinanyugon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Himatean nindo ako, mga kapuroan, maghinanyog kamo, mga harayong banwaan. Nasa tulak pa ako, nasa hawak pa kan sa kong ina. Inapod na ako nin kagurangnan. Inapod niya ang sa kungaran. Ang sa kunguso, ginibo niyang matarom na espada. Sa anino nin sa iyang kamot, tinago niya ako. Ginibo niya akong mapanas na pana. Sa iyang sarungan, tinago niya ako. Sinabi niya sa ko, ikaan sa kuyang surugoon, Israel. Sa mo ako pagmumurawayon. Alagad ako nagsabi, sayang ang sakuyang kapagalan, ang sakuyang kusog, ginamit ko na daing kapakanan. Alagad totoo ang sakong katanosan, nasa kagurangnan. Ang sakuyang balos, nasa sakuyang Diyos. Ngunyan, ulay nin kagurangnan, na naglalang sako puon pa sa tulak, nin sakong ina. Tanganing magin sa iyang susugoon, tanganing si Jacob ibalik ko sa iya, asin si Israel matipon sa iya. Hulita ako inuumaw sa mata nin kagurangnan, asin ang sakuyang Diyos naging sakuyang kusog, ulay niya. Magian ang bagay na ika maging sakuyang surugoon, tanganing bangonon ang mga tribo ni Jacob, asin ibalik ang mga natada ni Israel. Itatauta ka na liwanag sa mga banwaan, tanganing ang sakuyang kaligtasan makaabot sa bilog na kinaban. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imo buhay ko dinadara ko sa kaugmahan. O Diyos, ikaharani, danay na uyas ako, sa imo buhay ko, dinadara mo sa kaugmahan. Diyos, hilingaan puso, ara mo ang mga gibo ko gabos, ako inaagaw mo sa kagadanan asin karatan. O Diyos, ikaharani, danay na uyas ako, sa imo buhay ko, dinadara mo sa kaugmahan. Sain ako paduman, kung sa kaitaasan yaon ka, lumupad sa sirangan, sa irarom kandaga, yaong kaduman. O Diyos, ikaharani, danay na uyas ako, sa imo buhay ko, dinadara mo sa kaugmahan. Ang buhay ko, midbid mo, linalang mo bago mamundag, panoonin kadikluman na yaon sa tulak nin sakong ina. O Diyos, ikaharani, danay na uyas ako, sa imo buhay ko, dinadara mo sa kaugmahan. Ngangalasan gibo mo, magayon sa langit na paghilingon, minsan kuman bilangon gabos na bituon, yaong kaduman. O Diyos, ikaharani, danay na uyas ako, sa imo buhay ko, dinadara mo sa kaugmahan. Hinanyugon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo nagsabi, hinali asin isinangli na hadi si David. Dapit sa iya, sinabi ining kaumawan, naku ako si David, aki ni Hesi, lalaking uyon sa puso ko. Uutubon niya ang gabos kong kabutan. Susog sa panuga, sa iyang kapag-arakian, kinuanin Diyos ang paratubos para sa Israel, si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel, ang sarong bunyag, tanganing sinda magsulsol. Asin kan siya harani ng magadan, nagsabi, si Isay ako sa paghuna nindo, iyan bako ako, hilnga nindo, kasunod ko madatong ansaro, na ako daing maninigo na maghubad kan sa iyang mga sandalyas. Mga tugang, mga gikan kay Abraham, asin kamugabos na may pagkatakot sa Diyos,
sa saindo ipinadara ining tataramon nin kaligtasan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadahon ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan marhay na bareta, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot ki Isabel an panahon, asin lalaki an siyang inaki. Naisihan kan siyang mangkanatad, asin kadugo, ang dakulang balaw di tinaw sa iya ning kagurangnan, asin sa indang ikinaugma. Sa kawalong aldaw, pinagsirkunsidar an aki, asin sa indang inaranan na Zacarias, araw kanama. Alagad an ina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan, aningangaran sa iya. Sinabihan siya ninda, mayo sa imo mga kadugo, aninaapod sa ngaran na iyan. Sa paagi nin mga pasabot, hinapot anama, kunano anbot niyang ingaran. Naghagad din masusuratan, asin nagsurat, Juan an sa iyang ngaran. Gabos naggaralas, asin tulos man si Zacarias nakataram, asin nag-umaw sa Diyos. An gabos nakataraid, inabtanin pagkatakot. An bareta, nakabalangibog sa bilog na kabuludan, kan Judea. An gabos na nakadangog, rinimpos an mga bagay na ini sa saindang mga puso. Ulay ninda, ano daw an maabtan kan aking ini. Bako daw na ang kamoting kagurangnan, yaon sa iya. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na agas sa indogabos mga tugang. Nakikisumaro kitang ngunyan sa parokya kan Kamalig, asin man kan Tabako sa pagselebrar kay ining sarong espesyal na kapiestahan, sarong solemnidad, ang nativity ni Saint John the Baptist. Kung hilingon niya to sa listahan kan mga santo, igwang tulo na pinagtatauan ni pagmidbid o kapiestahan an sa indang pakapangaki. Si Jesus, of course, si Santa Maria, dangan ini, si Juan Bautista. So ini pa sana minataram sa satuya kung gurano ka-importante ang role ni Saint John the Baptist sa historya kan kaligtasan. Si San Juan Bautista, pinili kan mahal na Diyos maski na siya bago pa siya ipangaki. So anghel na si Gabriel, pinagtaraman baga kay ito si Zacarias, aram tama ng istorya na ini, so ama ni San Juan Bautista, nan siyang aki magiging dakula sa atubangan kan mahal na Diyos. And true enough, the whole life of Saint John the Baptist pointed to Jesus. Pinagpreparar niya so dalan para kay Jesucristo. Pinagapod niya sa mga tao na magbakli. Asin man, kanyao na si Jesucristo, pinagtukdo niya na yan ngaya ang kordero kan Diyos. So John stepped back and said, He must increase and I must decrease. Ining ebanghelyong nadawog niya to ngunyan para sa selebrasyon na ini. Nag-istorya sa tuya kan miraculous birth ni Saint John the Baptist. Sa aram niya to na si Isabel, haloy na, magburang na, and
sa paagi kan grasya kan bahal na Diyos, nangaki pa man giraray siya ni lalaki. Asin kang nagabot na ining si San Juan Bautista, nagapot so sa iyang mangkanatan, ano nga yung ipapangaran ta? No? Zacarias ba yung ipapangaran ta? Sabi ni Isabel Bako, Juan. Kaya nagharapot sa mga kataray dinda, tama nga, wala man nga kamukayan na relatives, tauso kay ito na dapat ang pangaran kagid, no? Kan ama o kaya kang lolo o kaya kang relative. Dangan hinapot tinda si Zacarias, ano nga ipapangaran mi digdi? Dangan nagsurat si Zacarias, Juan ang ngaran kaiyan. Magayon ining momento na ini, na nagpapagirumdum sa tuya na ang mahal na Diyos iyo ang nagngangaran sa sato. Na ang mahal na Diyos iyo ang nag-aapod sa satuya. Asin ang mahal na Diyos iyo ang minasugo sa satuya. Igwada kay tonin sarong lalaki na nagda-drive. Asin napaduman siya sa sarong disyerto. Siyempre sa disyerto, mainit, dry, asin kung hilingon mo pararehas man sana ang inaagihan. Pagkatapos sinagkapirang oras din pag-drive, na-realize niya na baka nawawara na siya. Na-realize kay ning lalaki na dahil siya nakakahiling ki mga sign o kaya kung ano man structure sa palibot, kaya kinurab siya. Pero at a distance, nakahiling siya nin sadit na signage. As in, ininganing signage na ini, raraot na. Pero nabasa niya, doon nakakag sa signage, water, 20 kilometers ahead. Tapos may arrow na nagupunto kung saan dito. So nagtawin niya yung paglaom duman sa lalaki, as in, pinagsuy-suy niya itong direksyon na pinagtuturo sa iya, kining signage na ini, and true enough, he found a small oasis where he would rest and refill. Sabi kay ning lalaki, ini ngayang sign na ini, nagsalbar sa sakuya. Maski ngaya raut-raut na, maski ngaya luma na ining sign na ini, maski saday sana, pero nagtukdo siya sa sakuya kang tamang direksyon. Iyo ini ang pinagibo ni San Juan Bautista. Siya sarong signpost duman sa disyerto, bako siya sa tubig, bako siya sa oasis, kundi siya sa signage, sa signpost na nagtuturo pasiring duman. Ang tunay na tubig si Jesucristo, siya ang nagtataunin buhay sa satuya. Lugod ining kabestahan ni San Juan, magtukdo sa satuya, nin tulong bagay. An enot, iyo na ang mahal na Diyos, igwanin purpose para sa satuya gabos. Maski bago pa kita ipinangaki. And siring kay Juan Bautista, lambang sa satuya, midbid as sinamumutan kan mahal na Diyos, even from the very beginning. So, bako kita garibaga accident sa nanayaon di sa kinaban. Ang sa tuyang buhay, igwang meaning, as in igwang direksyon. Maski na ngani na may mga pagkakataon na namatian niya to, na garibaga nawawara kita. O kaya may mga pagkakataon na garibaga insignifikante ang sa tuyang buhay. But remember, we are created for a purpose. Ang pangadua na bagay na dapat manodan niya to sa buhay ni San Juan Bautista, iulugod, ang humildad, ang kapakumbabaan. Si Juan Bautista, kadakol ng mga parasunod, sikat siya. Pinagrespeto siya din mga tao. But Saint John the Baptist never made it about himself. He always pointed to Jesus. As in, sa hiling ko, iyo inang tunay na kapakumbabaan. So paggamit kan sa tuyang mga rabalaog,
So paggamit kan sa tuyang mga talento not to shine on ourselves, but to reflect that light pasiring kay Jesucristo. Asin pangatulo, pinag-apod kita na iandam an agihan kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay. Siring kay Juan Bautista, pwede niya to na mapreparar ang buhay o ang dalan para kay Jesucristo sa puso man kan sa tuyang kapwa, sa paaginin pagiging mabuot, pagiging matinao, sa pagiging pasensyoso, sa pagkamuot. Dita man kay Puhan na magbado siring kay Juan Bautista asin magkakan kay siring kay San Juan Bautista, ang kinakay Puhan ta sana iyo ang gibuhon ang tama asin magtaram nin katotohan. Lugod ining kapiestahan na ini mag-inspirar sa tuya na padagos na magturo pasiring sa satuyang kagurangnan, an sa tuyang buhay, an sa tuyang mga pinagtataram, asin ang sa tuyang mga iniisip. Amen. Magpamibigaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang bako malugod kang Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nagtitipon kami kan mga atang sa imong mga altar. Mantang nagsaselebrar sa maninigong pagalang kan pagkamundagya na naghula kan pagdatong kan para ligtas kan kinaban. Asin kan uya na nagtukdo sa iya. Siya na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, batano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, kuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iyang prekursor na si Juan Bautista, naguumaw kami kan sa imong kadakulaan, tapinabanal mo siya sa iyuing kaumawan, sa mga namundag sa kababaihan. Siya sa pagkamundag nagdaranin dakol na kaugmahan, asin day pangani namumundag, naugma na sa pagdatong kan kaligtasan ng katawuhan. Siya sanaan gabos na mga propeta, ang nagtukdo kan kordero nin pagtubos, asin man sa pagpabanal kan nagubulos na tubig, binunyagan niya ang mismong kagibo kan bunyag, asin nagkanigong nagpahiling kan pinakahalangkaw na pagsaksi sa iya, sa pagpabulos niya kan dugo. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagharubay sa imo sa daga, dahing tapos nagpurahaw sa imong kamahalan. Banal, Banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan.
Kagurangnan, ikanangkadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na mimibi kami, taganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos doon nakawalian, nangangahas kitang magsabi, Amanya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, nilsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangdan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, igay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda, din katuninongan. Peace be with you po.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tauwi kami nin katoninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Seso Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tanda
Mamibi kita. Kagurangnan kaming pinakakan sa bangkete kalangit no na kordero. Namimibi nan sa imong simbahan, mantang nagaako din kaugmahan sa pagkamundag ni San Juan Bautista, na naghula kan sa iyang pagdatong, magbidbid sa ginikanan kan sa iyang pagkamundag liwat. Siya na nabubuhay si Dagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, almost Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Good morning po.